Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Бүгүн дьэ биһиги талааннаах эр бэрдигэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһыгар Петр Садовниковка кэллибит. Кинини оттон дьон үксэ театр, киинэ артыыһа диэн билэр буоллахтарына, бүгүн кини атын дьарыгын биһиги сырдатыахпыт. Бүөтүр хайыы айахан туран биир сакааһын бүтэрбит. Здорово. Дьэрэ, биир сакаас бүттэ. Биир заказ бүтэ. Уу, тут да үчүгэй. Киһи то манна манныкка шашлыгы борда хата киһи сиэн эрэ баҕарар бу. Оннук Киһи араахымната хамната баҕарар. Минньигэс минньигэс аҕай буолара буолуо я. Дьэ хайдах манныкка тиийэн хаалын дьэ. Иитии бар ол курдук оттон эйигин дьон эпипи курдук дьон үксэттэн эйигин артыыс быһыытынан билэр буоллаҕа дии. Оту Аны бу чаана дьиэ туттан бараммын. Иһит бу манна забор игин туттаары оҥостоорубун. Свар сварка өҥөтүгэр наадыйаммын. Эрэй баны көрөр этим. Киһи бөҕөнү холууру көрдөһөн, туохтаан. Киһи атыыры киһи атыахтаах диэммин. Биирдэ ыламмын аппарат ылынан бараммын дьэ тохтоло суох булбут тимирбин барытын бэйэбин холботтуу сылдьыбытым оннук. Онтон оо дьэ муната манна бу соседым эмиэ манна уһанар уолба. Так билэллэрэ буола Уус Мэхээлэ диэн. Кинини көрөн почти бииргэ хаалаатахпыт кини эмиэ биир станок ылан баран онно хаалаан барбыта. Онно мин эмиэ тиийэммин көрөн, хайдах үлэлиирин көрөр этим. Онно эмиэ кырдык көмөлөһөн, онтон эмиэ тиэмин кини станогар бастаан бастакы оҥоһуктарбын онно онно оҥорбутум. Бастакы ол туохтара. Ол да хабарка диэҥҥэ хыстыбатах киһи була. Хуох булата. Этте аҕыс сыллааҕыта сыһыннаҕым дии. Онтон этэргэ дылы ырыа хыстыбыт курдук табардаҕым дии. Оттон уһанар иинэтин дуу эрдэ бэйэҥ? Тунук улахан күүскэ уһанабын диэн этэр кыам уһата буолла. Ата кыралаан ону маны иһин биир оҥостоҕум буолла. Ато эр киһи эр киһи ата дьиэ иһигэр ону маны оҥостоҕум буолла. Онтон холуура кэнники бу этэргэ дылы маннык туох үчүгэй баҕайы. Тэ киһи дьарыктаах буолара үчүгэй буолла. Тем более маны чаанай диэҕэ холуура иллэн кэмнэнин даҕаны ол тиэрэ түһэ диваҥҥа тиэрэ түһэ пакка таххан үллээбитэн бараан Онтон дьэ Уус Мэхээлэни көрсөн киниттэн уоппутуран да тэҥҥэ хаалаан диye курдук. Онно курдук буллаа дии. Дьэ то бу холобур мангал, şu ба мангал оҥорбуккун. Барта хорун иин бартын тимирин иин. Маны дьэ оттон бастаан оҥороргор тимирин таламастыыр буолаан дии. Талаҕын иин да. Атын көрөҕөн булла. Манна хастаах хайдах тимир барыан сөптөөҕүн уонна холуура бу тугун төһөнү уйуохтааҕын, тугун барытын суоттаан учуоттааҥҥын оннук туох тугун ханна туруохтааҕын холобура. Оччоҕуна математика эмиэ үчүгэй буолханаадык. Математикаттан оннук була, суоттугун була ми. Сопромат төһө төһө материал барыахтааҕын барытын суоттугун була. Этэгэл да миллиметр хоттуохун наада була. Оччоҕуна эрэ көнө хоҕус туу хоҕус харбар. Ото дизайнын холобур ким оҥорон биэрэр эбэтэр көрөҕүн дуу? Дизайнын булан интернеттен иин көрөн бараммын онно хадара майгыннатаан чугаһатаан онно бэйэн киэҥин иһин биир киллэрэҕин булла маннык холуура үүтүкчүнү үтүктэн бакымыла. Орохтор үтүгүннэттэрэллэ. Заказ курдук холуура үүтүкчү маннык оҥоруон да диэн оҥороҕун булла. Но хим бир бэйэн бу бэйэн бэйэн туохан хим бир киллэриэхин наада була. Этэ гады тугун эрэ уларытан туохтаан очоҕун эрэ туох болар була. Дьэ маннык оттон тупсаҕай мангал оҥорон таһаарарга дьэ төһө кэм барарый? Төһө эн бириэмэҕин сиирий бу? О, бастаан оҥорон барарбар биир мангалы 2-3 күн токкуй боҕо токкуйдаан дьэ туохтаан оҥороон булла. Онтон кэнники опытынан киирэн бардахына туох буолар. Уже билэҕин хайдах туох туох ханita туох барарын барытын билэҕин был. Ол иһин күҥҥэ биир мангалы агадик спокойно оҥороххо сөп. Ото бары устук хоспулаа. Ото бу устук була маны ыллаҕына холуура 2-3 күн бу. 2-3 күн оҥоһулла. Тохтообокко үлэлээх хата 2 күннэн бүтэрэр. Тон иһин би үлэлээх буламмын би кэлэбин барабын, үлэбэр барабын кэлэбин. Мен bir hasадата таххан киһэти койутаан диир курдук. Оны кыдьаҕым. Аны өрөбүллэргэ эмиэ үлэҕинэн булаа ди. Та биремени мүчү туппакка үчүгдүк туһаннахана, олоро хуаттаан учуоттаан туһаннахана ки туу барагына сөп. Биремен аттары харана. Оччоҕуна дьэ билигин эн солгун булаҥҥын да, солгор киириҥҥин билигин уже хакаска иҥэн үлэлии булаан. Та билигин сакааска үлэлиибин. Ипарыммытым. Уна сайыҥҥы түөр холуура уолаттары мунньаммын улахан оҕо закаастарга дьааччыбыт. Дьоттон бөссө биир үчүгэй хачыл турар. Тимир хачыл. Бу эмиэ заказ. Бу заказ. Бу заказ бүтэн турар эбит. Бу краскатын эмиэ бэйэҥ краскалаабын да? Краскатын эми бардым бэйэм краскалыым. Сөп сөп. Дьоннор заказтарынан көрөн буоллаа дии. Дьэ тимири кытта мөхсөр айка буолаа. Күүс суох наада буолла. Көрө күүс наада буолла хин биир. Хин биир наада буолла. Токурутар токурутан тимирдэри хин биир токурутан эрийэн оҥорор булаан. Мене барта бу токурутар сонугум холуура туохт. Ручной илии кene. Мучулайдаха механическай бу. Олата күүс наада. Ата хин Кыайы хоту тутарга кырдык тиритиэхэн хоротуохун наада. Тиритиэхэн хоротуохун эрэ тахабын. Ача хамсана хадьа булаан. Биир хамсана хадьа. Формаҕар хадьа булаан. Онну курдук. Үлэҕэр эмиэ артыыс үлэҕэр онтуган эмиэ туһалыыр баа. Ата туһалаан бул. Ону холобур артыска иэйии курдук холобур айар дьоҥҥо иэйии курдук киирэр дуу. Оннук киирэрин кэтэһэҕин да эбэтэр оҥорон кэбиһэҕин да эбэтэр бастаан уруһуйдуугун иҥин дуу. Били маннык заказта киирдэхтэринэ киһи хайыыр була. Бастаан уруһуйдаан көрөҕүн. Уруһуйдуугун нобросок курдук. Аны мен уруһуйбунан аны мөлтөхпүн эпте. Аһаҕастык этэ хоннук. Атаак ону туохтаан баран примерно маннык нобросок бырааттаан баран маннык маннык буолуохтаах диэн онтон уже үлэлээн киирэн бардаххына бээтэ бээтиттэн туохтаан сиэттэриллэн чубултахха кэлэр. Тахсан иһэр. Ону хороҕор булаана маннык оҥороору гыммытын арыйда атыннык тахан баран онтон ол оннук эрдэ токуйдаабыккын быдан үчүгэйдик тахан кэлэр. Онон эмиэ туохтарда. Хайдах барарыттан була, Тимир эмиэ кыратык хаппырыстыан сөп. Хаппырыстыан сөп. Биир күн истигэн буолан хаалар да. Иэйии иэйии диэбиккэ дылыта киһи аны киирдэҕинэ азартыйан туохтаан тугу баҕарбыккын били оҥорон таһааран истэҕин аайы хатанан истэҕин аайы холуура киһи араллан туохтаан биир өйдөөбүтүн чаһын ыраапып түүн түүн буолан эрэр бу уу дьэ кэбиспэ иһэ туйахха диэм Шашлык кэмэ чугаһаан барыта мангал буолбут эбит да? Аа, дьэ. Бу бу эмиэ тураллар, шубай мангаллар. Бары боростой гына бара хим биир эмиэ оһуордаах мандардаах ди. Манна оһуордаах мандардаах буллаҕына хыната ыраан биэр булаа ди. Ааттан туох определенный хыналаах диэби курдук бу маннык оҥоһуу маннык уонна маннык бу именной туох хоруттараллар Вензель заказчиктар бэйэлэрин тохторун дии тимирден инициалларын охсон таптайан эрийэн буруйан буква оҥорон таһааран бу туспу күрүүкэлээх бэйэтэ шубай маналар манны буккуйуоххун хөп ти удобный боллун диэн холура туттар киһиэхэ удобный булла күрүүкэлээх совоктаах совоктаах күлгүн баһаҥыларга барыта бэйэтигэр баар. Уонна оттон манна туох олордуохха сөп бу? Манна казан олордоҥ. Казан олордоҥҥун. Манна чаанньык хобордоох уураҥҥын. Барыта табыллар эбит, чуобайд. Барбекю да буолан сөп эбит. Барбекюлаах бу турар. Атын истиилэ лоф диэн эбдэ. Лоф диэн да? Лоф диэн. Манна бу сыпсылаах. Солуоктаах, кэмпилиэгэр дии төкүлүүкэлээх. Маннык. Наһаа үчүгэй. Киэхэ удобнай гына оҥоро сатыйын булла. Уонна бу холоро оһоҕун сабан биһаа. Ээ. Очоҕуна туоххун Бу уот сиэлээх була эккин. Көрүҥ эрэ бу. Эккин. Уот манна эккэ кэлбэтин курдук. Сабыллар. Туох да буолбат. Уонна өссө температуратын манна биэрэр буолаа дии. Манна сетка манна чоххун таһааран баран сетка ууран баран хаппахтаан иһэн. Наһаа үчүгэй. Бөрбөкүлүүр. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, билигин буоллаҕына биһиги Бүөтүр мастерскойугар киирэбит. Кини буоллаҕына манна гарааһыгар мастерской оҥостон дьэ үлэлэрин манна айан оҥорон таһаарар. Дьэрэ, Петр эппитин курдук оттон билигин мангал атахтарын сылытан, ититэн, кытардан оҥорон көрүөхпүт. Оннуттан Бу турба буллаҕына хайыыр. Маны кытардыбакка оҥостоххуна охсуохха сөп. Ону хорох турбан буллаҕына туохтуур. Хайа бараалы? Били тимирин хорох турба хастааба хаддара. Хорох арыйда туох бяшка хоспала была хорох кытаанах баабыл. Инне гына сиигинэ маны сииктээх была. Хатарыллыбыттан туохтаах була. Хатыры хатыры диэн буолбатах. Састаабыттан буолар. Хайа баран хаалар. Инне гынан туохтуур. Көрүҥ өрө ол. Көрөс. Бу Бүөтүр бэйэтэ интернети көрөн тимир кытардарыгар оҥорбут оһох уустар тимир уустарын горн диэн нууччалыы дии. Горн диэн аатта. Аҕалы күөт диэн була. Күөт диэн да. Күөт диэн буолар була. Маттым була холура Маннык газовайдар үксүлэрэ туох айын булааччылар. Насостаах айын булааччылар. Бу була насоһа оһох бу ким эрэ диэн ааттаах бу ата. Хорсуукка оҥороон бу самодельнай. Бэйэм оҥостубутум. Да бу горну барытын бэйэм оҥордоон дии. Нохороор хылыйар иннинэ ник туохтуур Арахсан ылар дии. Ону көрөн туран, онто хылыйда даҕаны бэйэтэ спокойно туохтуур. Умуллубат буола. Оҕолоро уже кытатта, бэлэм буолла. Начаас кытардар тимири. Оннук. Онон көрөҕүн хайа өттө ханньара бараарыннаҕына тэҥнээҥҥин туохтаан биэрэ. Көнө буолту буолтах. Көнө көнө Мана балтаһытынан лыһыкпын хайа баайды махсым. Балтаһыт наада эрэ. Хин сыана олы. Сыана олы. Ага тылын көрдү оҕолор бу. Кылгас буолла. Авальный хостуоттах баар. Арыйда. Олура бу маны кэлэн баран резко хиҥэ охта. Сыйа барыхта. Ото билэ оһойдон биһиги айар эмперете бар болор бутта. Оннугу хайталыгым болар. Ну пол. Барта илиинэн оҥоһуллар буолан били өтүйэн иин хин ыйааһыннаах онон илии күүһэ иһин биир наада курдук эбит. Холобур, элбэх инниги турбону охсон тоҕурутан оҥоруох диэтэххэ. Элбэх тугу хайыга оһуор оҥорорго дьэ. Сара сылба баранааччы. Оннук по. Онно эмиэ тохтуугун. Били. Наар барты биирдэ хылдан бара тохтаабакка партияна киллэрэн. Очону ыллаҕына сылыйар кэмигэр кырдык илии хинньанар була. Уонна эбэтэр тохтуугун били кытаанах тимир буоллаҕына уган бараҥҥа манна кэлэҥҥин эрийтэлиигин. Ол кэмҥэ били охсор илиин хинньана барыйда. Онно эмиэ моньуобурдааҥҥа холоро оччо тохтоло суох били туох баран иһэн. Олорунан испэккин була. Ол иһиттэн үүт иин үрүҥ ас алыатыйын бу бэйэбит олора производство кэлин саха эрин олора туохтарын үүтүн аһан сии хатыйын булла. Натуральный аһы. Натуральный, натуральный үүтү үрүҥ аһы натуральный аһы аһы. Буонна эрийэн аҕалаҥҥын бу линия бар дите. Көрө, оҥоскун. Бу бу линия бу линияны көрүөхтээх. Бу салхаан бар дии. Холбоно хирэ. Аны киирэр. Бу маны көрүөхтээх. Хэп. Инне кэлэгин тохтотоҕун. Бу метканы дии. Аа, ити метканы тохтотоҕун. Онтон тас өттө болла, биир өттүм боллаҕына, оны утары тутаҕына. Билигин маннык эрийдэхпин. Утары тутабыт. Манна угабыт. Маны бутка тардабыт. Итилиилэри. Ол диэки ыксан ньаҕан кыбытар гына. Оны эрийдибит. Аны илгэлээбэккэ гадик. Постепенно биир кэм тохтаабакка күүскэ эмискэ резко-резко тардыбакка гадик плавно тардан аны кэллэ. Аны бу бу мантын бу метка кэлэр бу. Ага. Сөп сөп. Бere. Ыллыбыт. Тэҥнээн көрөбүт. Уһун буола алла. Өддү. Ага. Бу бидде. Аны хатта. Аллараңгыбыт хитерилибэтэх. Аа. Аны хитере диэн бир анде. Чөдө. Гадя диэн баран. Бэрген бараммыт. Бу линия келехтахты. Ага, бері. Ханна. Бадя. Ай, Мгм. Деді? Два. Тиби курдук. Ох, пошли до конца дехне. Бөгөр хана битті. Күнді көрәшті. Маны күнай күнай хайты хай қажетақ. Эрия, серия. Элбақ тимир эрия эрия қажетақ. Күш күш нады. Элбақ оуры эрияннаха тухтаачы. Мэлээччи. Хаман легетті. Ша, барыс. Бу мантын манна келехти, бу руги келехти. Я. Ману тақтаргырлан хаваккала ханди. А, не тақтаргы хаваккала. Күнді тикралам быһак охсан дә ага хагалар. Эй, бурулан арамда. Бурулан арам. Көтер. Темиргин қаттан лаганы быһакка. Это бу билигин ким диэн? Бу 65 ден рессорный пружинный простой темир була. Рессора, это пружина деген, колура массына пружина Машина пружина бар бата. Олоннук, это капалка темире, урукку буле кортоска тохту. Олоннуктарга тохтам, оннугунан. О билигин нержавейканын киирер икким. Хагарды, хагарды хагала. Хагалаан эребин, но ыйталахан. Колунун көрөнөр. Колуна халлабын. Же хатан хатанара бүттү, хатанмара бүттү диэнде. Аяк быһа оҥбутум. Э, Ызыллар. Онтукан кимҥэ бэлэхтээтин дуу, эбэтэр бэҕэ хааллардын дуу? Бэлэхтэтилээбитим иҥнээбитим. Аҕыйах быһаҕым. Пенсия таҕыстахпына дьарыктаахпын диигин да. Оннук курдук. Онно киһи туохтаан иһэн наадалла. Хаһан эрэ пенсия тахыахпыт дии. Кырдык сайдан иһиэххэ наадалла. Наар ол биир кэм хвакалы-хвакалы тимири токурда-токурда ыртаҕына эмиэ токурда. Тимиринэн ылсыбыт буолдун отта тимиргэ Колунан аргыйдык барытыгар туохтаан иһиэххэ наада курдук. Киирэн. Уонна бэйэбэр интэриэһинэй. Ылыстыҥ даҕаны бара тураҕын булаа дии. Хаҥаттан хаҥана арыйан. Уруккаттан охсуох, быһа охсуохпун наһаа баҕарар этим. Күндү көрөөччүлэр мин дьэ бу Петр оҥостубут оһоҕун сэргии көрдүм. Хаддаҕара дьэ дьоҕус уонна хаддаҕара киһиэхэ нууччалыы така доступнай да курдук оҥорон таһаарбыт. Ону оттон маннык оһоҕу тимиргэ эрэ буолбакка атыҥҥа эмиэ тутуохха буолла диэбит да. Тугу эмэ туох хайыырын курдук холобур. Растан тутуохха. Кэриэрдэр. Олор маны туох бу? Горелката туллар маннык. Бу кыбыча туох холордун диэн. Ону холуура мана туохха иҥи тутталлар эбит этэ. Көрдөххө, интернеккэ көрдөххө. Горелка бээтин горелка курдук. Манна мана турба кэлэрдэҕин. Оччоҕуна эн холуура кэриэрдиэххин дөһөп манан. Бу антын буллаҕына барыта самодельнай была. Бу холуура буолтаны ыламмын үүттээн бараммын манна тип полуавтомат ол тугун наконечнигин ыламмын но олордоҕун. Туох полуавтомата? 0,8 сварка полуавтомат. Ага. Онно бу туохтаах Борулуха таххар манна наконечниктаах ол ылан эрийэн биһаҕын. Онно дигинэ туга функцията олох боростуой була. Мана газ кэлэр, онно мантан кини халгын ылар, кислороду ыла манна взрыв буолар, эстэр. Онно манан ол эстиитигэр кини күүскэ бу анна быраҕар. Уотунан уһуурар буолар. Уотунан саабытынан барар. Бу анныктар да интернеккэ бааллар схемалара. Онтон ыламмын оҥостубут. Онтон бу тугун буллаҕына туох булла? Бу огнеупорный кирпичини ыламмын. Онон ыламмын таҥмытым. Бастаан эмиэ маннык оҥостубутум, онтук онтум кыра этэ. Маннык. Кыра кыра этэ, но оҥоһуктарым эриллибит оҥоһуктарым мин сүгүн саҕан баппаттар этэ буолла. Кыбыч кыбычаан баҕайы. Ол иһин боридды кэҥэтэммин улахан гына оҥордум. Аны билигин мантын тупсараммын били аны икки форсункалаах гына оҥороон икки форсунка оччоҕуна уһун уһуну бу тугун барытын кытардаах тэҥинэн кытардар гына. Оннук эмиэ токкуйдаан итиннэ оҥостоҕум. Бу буллаҕына боростуой били туох оһох аһара сабара. Оһох аһара сабара. Онтун буоллаҕына, олору манна сабыылаах буоллаҕына быдан күүскэ халытар буолла. Итиитэ куоппат. Куоппат. Кирпичини халлан турар. Аны уһуну били ортотугар кытардыаххын баҕардаххына бу олары ылаттаан баран курдаранньан баран онно ол кытарыахтаан арлаах эрин турудахананна. Оны үчүгэй диэн бу били уот игин көрдөөбөт. Мана холуура любой сиргэ газ боллуону ыллын даҕаны таһырдьа ханна баҕарар тиэгин уота суох тиэгин турурдун үллээбитинэн барытын. Ханна баҕарар илдьэҥҥин туруоруххун. Дьэ онно күндү көрөөччүлэр оттон Бүөтүргэ махтаныаххайыҥ. Мин көрөрбөр кини миэхэ бүгүн букатын атын харахпынан көрдүм. Урут оттон сыанаҕа эрэ көрөр буолуохпут. Тимиргэ кэлэн уһана сылдьарын эмиэ көрөмүһүрдээҕин кэрэхсээтибит. Уонна инники оттон ситиһиилэри баҕарабыт манна хайдан, чэчирээн, өссө элбэх тик дириҥник тимир эйгэтигэр киирэҥҥин тимир ууһа ааттанаҥҥын да халгыы баҕар кэлиҥҥи кэмҥэ тимир ууһа Бүөтүр диэн ааттанан дьэ Уус Михайлайын диэби курдук онон махтанабыт ыалдьыттаппыккар онон көрөөччүлэрбит көрөннөр тустарыгар туһаныахтара буоллаҕа бэйэлэригэр туох эмэ табыгастаах тугу эрэ интэриэһинэйи көрбүт буоллахтарына онон эйиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Онуттан күндү көрөөччүлэр биһиги бу эрбэрдэ биэрибитин манан түмүктүүбүт. Оннуттан биир нэдиэлэнэн көрсөхпүт. Аныгыскы биэригэ көрсөххө диэри.